I no expect Regina to dey all happy and all smile. And the Moroccan lady sef come take advantage of the situation, because now when she see the man, she better hold the man and take advantage of the fact say the man dey there, because tomorrow, next tomorrow, na the man fit hang for Regina corner. So the woman just dey flirt with the man. Yeah, my lovely people, how una dey? I hope una dey fine. Yes, I'm back again with another video. The birthday of Ned Nwoko wife and how Ned Nwoko take celebrate him wife, and people come dey talk the way Regina Daniels dey fake smile. And apart from that, people don already dey attack Regina Daniels online. E get one girl wey make video saying Regina Daniels boobs don sag and all those type of thing. Now, first of all, why I feel say Regina Daniels dey fake smile for the video wey una see? And I still talk am before now say if dem no dey take care of Regina Daniels, una go know. It's not all about the look. Just as she dey fake smile and people still dey know say she dey fake smile, because some kind things you just cannot fake it. If she don dey suffer for that house, I believe say una go know. So for people wey e be like say dem dey concerned about she getting too slim, there must be something there. E can still be stress, but e no dey show for her body, except say she dey cover am well enough. Her skin still dey sparkle. She, in fact, to me, she look good now. She look her age now for the slim wey she slim. Now, una don check the co-wife page. All the pictures wey Regina Daniels even dey take with am, all those smile wey she dey fake smile, so her face go come out for picture. She no upload anyone. Regina Daniels no upload anyone. In fact, she dey proud to upload the pictures dem wey she stay with her friends more than the picture wey she stay with Regina Daniels. Wetin that one come tell una? E go tell una say these two people no dey like before. Even before, you dey see them, dem dey upload pictures of each other, and then one time dem unfollow each other, and the Moroccan wife delete Regina pictures for her Instagram page. She no dey post Regina picture again. If say Regina no dey the background of her video, e possible say una no go see Regina Daniels anywhere for that woman page. Why is it that the woman dey free and happy to post her friends wey come the same birthday party, wey snap picture with her? Regina Daniels come the same birthday party and snap pictures with her, but she no post Regina Daniels own. How I no go fake smile with you if I actually no dey in good terms with you? Maybe she just come the birthday, make people for feel say dem dey together. Ned Nwoko wives dem, dem dey respect each other, dem no dey fight, just to keep the appearance, the way people dey think say the house be, dem need to keep am like that. Maybe that's why she come and she over push herself, because at the end of the day, you must not be friends with your co-wife, okay? Your husband wife no necessarily mean say you must be friend with am, because no be your sister. So you coming outside and then come dey do like say you dey happy and you no dey happy, e go only make people talk more than say you no come. I even like the way Mama Regina just delete herself from the matter. You see, she just kind of remove herself from the picture. She's not there. Meanwhile, if na normal party, ordinary party for the house, she dey always dey come around. So you go know say this particular woman and Regina Daniels, dem no dey the same like before. And for the girl wey e be like say put up video say Regina Daniels boobs don sag, this one, I no know how una actually take put eye inside her boobs. So like, It's like, I don't understand all these Regina Daniel fans of a thing. Come on, guys, you don go through her page, man. This girl breast don, what? Like, you guys are liking, commenting, like, I give a fuck. You need to go and look at that breast, man. It's Ned, salute, you have swallowed that breast. That breast, Regina breast is not looking. Some people craze o. I don't know how your eye take enter inside her boobs, but she don already give birth, and the baby need to even deal with the boobs more than the man. So checking Regina Daniel boobs, say the boobs don sag na, Ned Nwoko na sag the thing. My sister, like, that is cold, like, That is cold, cold. So dem don dey body shame Regina Daniels because of the whole Ned Nwoko and Regina Daniels marriage. Now I put video, my last video wey I post about this, I put video of these women wey dey talk, and I go put one video there wey I wan address. Fought a 12-year life battle with my husband. If anybody comes in and underestimates it, we'll have problem. But if you come in, know your place, you respect me, and you don't joke about my struggles, we are fine. Oh, fantastic. I think we can. Now this particular woman now, she say if the husband dey marry women dey come house, and then you wey the husband dey marry dey come now, you know their struggle, you respect her as first wife, she no go get any problem with you. Maybe most women fit dey like that too, but women dey wey e be like say you know say your husband dey cheat, you just say, "Ah, abeg make I just leave am, make e dey do wetin e dey do." Then your husband dey cheat from there, the woman get belle, then the husband don dey get another family outside because you just say make you leave am. E dey dey like that. Now if you dey expect say your husband go marry another woman come house, make she remember your struggle, then come dey respect you, e no dey always dey work like that. For this woman wey dey talk like this, so I believe say even she sef, possible say she no go gree another woman enter your house. You no go gree another woman enter your house, and the woman no owe you any respect say make you respect your struggle, because at the end of the day, I feel say no be you and that woman na do the struggle. The only person wey owe you respect on your struggle na your husband, wey una two struggle am together. All the years wey you and your husband don come together, the wife wey your husband dey marry dey come, make she come respect your struggle, wey she no know where your struggle from, wey she no dey there wey you dey struggle the struggle, e make no sense. Should in case say person don hear this video say, if she decide to respect me, how many women na im dem dey marry small small girls on top their head wey dem come dey respect the first, second wife? Abi the first wife na im go come, na you go wan come dey use take dey do old cargo rag, say abeg, why your husband come? All those kind respect, don't bet on it. Don't bet on it, because the hustling wey you dey say make the girl respect and remember, the girl no dey there wey you dey do the hustle. So you no go bet on am say she go respect the hustle or she go remember the hustle. The only person wey that hustle, wey need to respect the hustle and remember the hustle, na your husband. And if your husband say no remember, come go marry sweet 16, how you say make the sweet 16 come take remember something wey she no even dey there? What is wrong is wrong. I no like wetin I hate. Like, I no like wetin I hate. Men wey go marry women and then dem don dey old, then decide say you wan go marry their daughter age for house, is not fair, is not fair. I no know the way you wan take accommodate am. I no dey accommodate am. I no dey think am, because I know say e no go turn out good at the end. And na that innocent wife wey dey for house, wey you decide to open door for rat to enter house, na that rat go come inside house, eat your fish, even eat your hand and your leg, bite your fingers, then join am sef. Drop a comment down below what you think about this Regina stuff and co-wife. I just feel say two of them no dey agree. Maybe people no know say two of them no dey agree, but the last time rumor don talk am say dem don fight inside the house. So when me and you don dig am, dig am inside the house, say we don fight inside the house, we no dey agree, and then you come dey do birthday, maybe dem expect me say make I come there just to keep up appearance, and I come come there, e possible say I no go carry all smile come. So I no expect Regina to dey all happy and all smile. And the Moroccan lady sef come take advantage of the situation, because now when she see the man, she better hold the man and take advantage of the fact say the man dey there, because tomorrow, next tomorrow, na the man fit hang for Regina corner. So the woman just dey flirt with the man, hold the man well well. Maybe she dey even purposely dey do am, make the thing even dey pain Regina Daniels wey dey near there, because if that is, if dem fit open mind, make mind dey talk, like tear mind open, make mind dey talk, una go know say these two people, dem no dey in a good terms. Go their Instagram page, all the pictures wey Regina dey take, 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 take for that, no one, she no upload anyone. Even the Regina no sef, how many of the picture na Regina upload for her own personal page? Abi she no dey like her picture again? Make una drop una comment down below wetin una think. I go see una for my next video. Una bye bye.